Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung ngok anu video sopé. Ngolu okolop gípé émna lenduji nolu thumbnail dém kala kindungai bopé. Ngok sehera sé silo oino oino dangnam pidagi. Karon ngo yubgel gítung, style monam sé aima bikupé émna ngo mingmo mosutomang. Baideo bulu deri émna lula ngo style dém monosul dunggela yubpak toku, émpila ngo hambai gítak bong. Sibsagar so dupala ngo aipé bhagyoban dak émna mésudak. Karon sé protitu jegate historical place émna ludaggom lumurmang. Sémpiné historical place okoloi dudaggom no ngolu kangkap gílídang malangai. Karon ngolu kitabo lomun poripa tunganei. Kintu ngolu jetia bastob pé gíla kaine odok feelings lang obhiggota dé oino dak. Silok video sé aipé special dak émna ngo mésudak. Karon silo ngolu kangkol gítung 580 bosoriyan ísíng amíngko. Édé ísíng amíng dok aminém Bakhor Bengena émtung. Finally, uff, régama gípítak bong dé, aipé bhagor kang. Sidé ngok pisphal ké kanam ísíng amíng séna Bakhor Bengena amíng dé boné. Asolote sé bengena amíng mako dé, ísíng amíng apak, sé ísíng amíng sok aminé pak Bakhor Bengena ngé. Sé ísíng sokké asorit asorit né doying dung, édém nolum appídém lubom bilgíyé, video sém skip mapé last dopé kala dubilang. Sé Bakhor Bengena ísíng amíng sé 2014 son do 580 bosor ko idaga bong, odokké 2024 son sopé 590 bosor ko idak bona. Sido Bakhor Bengena sok bikhoye guhariya janoniya kangkano palla lebitak. Odokké sém kangkito Bakhor Bengena sok appunam nang ayé dém ísíng amíng kírídém kangkano pé photo marila lebitak. Sékai sop gígelam ayé appun kírídém sin jodi kabeng mamílo sé photo kírí sém kanggel gílaiku. Sido alla letak, sé ísíng amíng sok boigyanik amin dé Randhia uliginea émtak, Lucknow bok BSIV émnam gobekhona protisthan dé sok néppírdém bongge kulam gobekhonal kangka, odokké sok boyok dém lalenka. Sé ísíng so tangésin kadak, émpila bím ludak cactus jatiyo ísíng émna. Okhom sok duné botté bottén jongol odokké rumyang kírí do sé ísíng kírí sém palama émdak. Sé ísíng amíng sém Ingraji pé divine jasmine émdak, odokké Assamese pé Bakhor Bengena émdak bona. Odokké nolu agom apir ko kindan gutei Bharot borkho sok ngoluk Okhomo so sé ísíng amíng sém padak. Boigyanik kírídok mote Bangladesh, Myanmar odokké Sri Lanka dosin sé ísíng sém paladak émna ludak. Odokké sé ísíng amíng sokké asorit né boikhisto ektang ko dung. Boikhistot sémpéna ísíng amíng sok puliyém odokké ayé dokké sin lépém né tani kírídé aipé sestang kamdak. Émpigel turma émdak. Mane sodok puli dakka, dal dakka, ayé dakka, okodok sinei ledaggom turma émdak. Nolu sé ísíng amíng sém dui jupa komla kadupei. Asolote sé ísíng amíng sé ek jupong ko, sé néppír dokki parjon parjon na sé dui jupa kopé iladung. Sodok appun kírídé kampodak, nolu picture dém kala kindungai bopé appun dé kampodak émna. Supak ngo nolum dekhai bila tomang, supak appun punmang. Odokké yummam polo por dokki sé ísíng amíng sok appun dé bakhor émpé unna dudak émdak, émpila sé ísíng amíng sok aminém Bakhor Bengena émtak. Odokké asorit né doying ektang ko dung, sé ísíng amíng sok ayé apudém minna kalela dudaggom, pai pattangé odokké jibo jonto okkuin tokama émdak. Odokké sé sali pansém kangkito kayek dak padai, odokké sé sakiyém gom romna letung kangkito. Sé ísíng sok 6 bosor gom turra donam karon dé hol, sé ísíng amíng sok kéík so puja patolém mola kangkano pé kumdagai émdak, kangkito sakiyé sin jolai namé dung. CMC ro tílé pokkémpé mola lenam jega to puja patolém idak kubo. Odokké tílém kangkito ísíng néru to kangkano pé lappula mopula letung, telo agot do pujam idagai, supak ito kumabong. Odokké sé dolo sém kabegai dubo podai, sé dolo mokonam abu sok aminém Dhon Huna émtak. Barikha imílo sé abu sok asidé Bakhor Bengena lém ajjoko lumpé émna idakku émdak. Odokké Bakhor Bengena sé buronji lédulo jorito nam karon dé hol, Borahi Roja Mohamanikyo bí sé ísíng amíng sém leka émdak. Odokké oino eta jonosruti mote sé ísíng amíng sé Ahom aru Chutia raijolok himangai émdak. Édém bulum péna buronjil padang né, odokké oino oino pésin du pésin pare, édém ngo kinpíng kuma bona. Odokké sé ísíng amíng sém aipé moté moté lokké porjotoké gíla kadak, odokké gobekhonangém sin idak. Odokké réngama nolu agom apir ko kindan, sé gaon ponchayat sok aminé sin Bakhor Bengena ngé. Odokké LP school, ME school, high school, édém bulum sin Bakhor Bengena aminé sém minna líktak. Odokké réngama video sém bojé karai moge mabong, nolu sin kalimaném peidak. Jodi kapop katomílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote ngok YouTube channel sém subscribe lík bilang. Bye bye.